Nws kuj tau hais kuv ib los hais tias kom kuv tuaj mus nrog nws koom nws lub rooj noj mov hmo uas nws ua los mus ua kev zoo siab rau sawv daws uas tau pab nws ntawd, tab sis mas nws tsis muab kuv tso hauv nws daim agenda. Nim no kuv tsis muaj npe nyob ntawm nws daim agenda thiab tsis muaj ib xuaj nyob hauv dab tsi li, tsuas yog tuaj mus zaum noj mov xwb. Ces kuv kuj xav hais tias kuv siv zog pab nws heev, mas nim no phem kawg los yuav tsum muaj cia kuv ua tus nim no qhib lub rooj noj mov ntawd los yog los ua tus MC, es nim no coj peb sawv daws noj mov thiab ua tsaug rau peb cov pej xeem huab hwm uas tau tuaj pab peb sawv daws txhawb nqa nws. Ces kuv thiaj li tsis tuaj mus rau nws lub rooj noj mov ntawd, mas yog vim li ntawd. Ces nws qhov kev khiav ces yog li ntawd thiab uas kuv qhov kev pab ces yog li ntawd thiab yog vim li ntawd kuv thiaj li tsis tuaj mus rau nws lub rooj noj mov ntawd. Txhais tau tias nws kuj siv siv koj tab sis thaum tau lawm ces nws kuj ho zoo li tsis nco pom koj lub zog txiaj ntsig lawm yom? Peb Hmoob mas peb ib txwm yeej tsis nab thwm cov poj niam uas tsis muaj txiv thiab cov poj niam nim no uas zoo li kuv. Ces nim no uas kuv kuj tsis tu siab thiab tab sis mas kuv xav tias uas kuv lub meej mom poj niam tab txawm tsis muaj leej twg saib taus kuv los kuv yuav tsum saib taus kuv tus kheej thiab. Mas yog li ntawd uas kuv pab nws siv zog heev. Thaum txog npaj kawg tej hnub na, tej hnub twb tsis muaj leej twg pab nws li, tsuas yog kuv thiab peb lub koom haum Nais Khu. Lub koom haum Nais Khu yog lub tib lub koom haum uas thiaj li tshwm sim nyiaj tuaj mus pab nws kom nws rov qab tau los mus ua school board rau term thib ob ntawd. Thiab nim no peb muaj ob peb tug nim no nkauj muam nraug nus Hmoob pab nws xwb. Kuv nim no uas lub sij hawm ntawd kuv los mus nyob ib xyoos rau qhov tias kuv ua lus fais sib nraus ces zoo nkaus li tsis tshua xis neej. Ces kuv los mus nyob ib xyoos ntawd ces kuv muab kuv lub sij hawm los mus pab Doctor Tony. Kuv mus thov Amelikas kom lawv tso cai rau peb nqa nws cov paib mus txhos rau lawv cov, ntawm lawv cov av ntawm lawv lub tsev ntawd thiab. Kuv ho nim no uas pab nrhiav neeg hu xov tooj mus rau tib neeg kom lawv pov npav rau nws thiab. Tsis tas li ntawd peb kuj ua banquet kom neeg nqa nyiaj tuaj pab rau nws kom nws thiaj li them tau nws cov flyers ntawd mus rau ntau tsav ntau yam. Kuv yuav hla koj me ntsis mus rau qhov tias qhov hauj lwm ntawd hnyav heev. Kuv hla koj me ntsis rau qhov tom kawg no ua cas nws ho resign no? Qhov nws resign ntawd mas ib yam li hais tias uas peb xyoos los mus rau lub caij keeb uas nws resign ntawd mas zoo nkaus li nws tsis nco qab nws txoj hauj lwm. Tus superintendent nws pom zoo li cas ces nim no Doctor Tony kuj puab qab tshob li ntawd xwb ces tus superintendent muab cov program li uas cov bilingual education, bilingual tutor mus rau cov home liaison uas nim no pab pej xeem huab hwm cov niam txiv tsis paub lus ntawd txiav tag ces thaum cov program no mas ua ntej lawv yuav txiav tau mas yuav tsum, cov board yuav tsum pov npav rau cov kev txiav no ces Doctor Tony yeej pov npav pab tus superintendent no tas li ces muab cov program no txiav tas, muab cov Nais Khu tshem coob coob, muab cov nim no nyiaj txiaj no txiav, nyiaj hli txiav tej ntawd. Ces nim no Doctor Tony nws pov npav txhawb nqa tus superintendent cov tswv yim tas mus li xwb ces pej xeem huab hwm cov niam txiv thiab peb cov Nais Khu kuj tsis pom zoo thiab ces thaum Doctor Tony los ua tus board president los yog tus pab thas nyob rau hauv lawv lub board hauv, ces kev cai mas lawv muab 30 nas this rau pej xeem huab hwm tuaj mus hais lus. Ces nim no ib tug neeg no mas lawv muab 3 nas this 3 nas this, tab sis mas thaum Doctor Tony los ua board president ntawd no ces nws muab qhov sij hawm no txiav ib tug neeg no nws muab pub ua 1 nas this 1 nas this xwb. Ces thaum nws ua li ntawd ces Amelikas npau taws heev thiab lawv chim heev ces lawv tawm tsam nws. Ces thaum tus neeg twg yog hais tias nws los hais lus ntev tshaj qhov 1 nas this ntawd ces Doctor Tony hu kiag police los muab lawv tshem tawm. Ces nws ua li no ntau ntau zaug ces Meskas chim heev ces Meskas thiaj li tawm tsam nws ces lawv thiaj li pib nrhiav kev saib seb nws puas muaj tej yam uas yuav tawm tsam tau nws na. Ces thaum Doctor Tony tuaj, nim no zoo li hais tias ib lub tsev poob no ces nws tuaj tawm mus rau hauv TV tshooj 30 ntawd. Ces nws mus piav ntau ntau txog nws lub tsev poob thiab nws nim no kev txom nyem mus rau sab ntawd ces lawv thiaj li dig tuaj mus na has, lawv thiaj li pom hais tias nws nim no ua npe rau hauv daim ntawv yuav lub tsev nyob rau pem Clovis. Ob tuaj, lawv thiaj li dig tuaj mus ces thiaj pom tau tias nws tus me nyuam ntxhais uas yog tus niam yau tam sim no tus kawm ntawv nyob rau pem Clovis xyoo 2011 ntawd. Nyob rau hauv lawv phau ntawv yearbook kuj pom tus me ntxhais ntawd daim duab nyob hauv thiab. Tsis tas li ntawd lawv dig tuaj mus ces xyoo tom qab uas nim no ntawd ces tus ntxhais kuj ho los mus kawm ntawv rau hauv ib lub private school nyob rau hauv Fresno no lawm. Tab sis mas lub tsev, lub residence uas siv rau hauv cov records yog nyob rau pem Clovis. Tsis tas li ntawd qhov record lawv dig tau pom hais tias xyoo 2007 mus rau 2010 ntawd na, nws kuj ua npe pov npav thiab nws kuj pov npav raws seem nyob li hais tias pem lub tsev Clovis thiab. Thaum hais tias nws tau, zoo nkaus li tias nws tau nim no ticket no yom, nws tsa lus es nws tau ticket es nws ho mus raug kawm traffic school na. Nyob rau hauv qhov record hauv nws kuj ho sau hais tias nws nyob rau pem Clovis thiab no ces lawv muaj ob peb yam kab ke li no ces lawv thiaj li tawm tsam nws loj loj heev. Mas koj ua ib tug school board no mas koj yuav tsum nyob hauv koog nim no tsev los yog khub tsev ntawd na, los yog qhov district ntawd na, mas koj thiaj li ua tau ib tug school board los mus nim no represent cov neeg ntawd. Ho yog tias koj tsis nyob hauv khoob tsev ntawd no ces koj tseem muaj peev xwm npaum li cas los koj ua nim no ua tsis tau no na. Ces cuam tshuam txoj cai li ntawd ces lawv thiaj li tawm tsam nws ces txog npaj kawg ces lawv thiaj li tshem tau nws tawm. Yog ces qhov ntawd ces yog li ntawd yog uas ntawm no hla mus, muaj ib qho kuv hnov zej zog tham qab teb rau qaum teb, hnub tuaj hnub poob, qaum zos qab zos hais tias Xab Maim Thauv nws qhia ntawv rau ib lub looj lias thiab ces cov kwv tij Hmoob Tsab no muaj ib tug nyab yam no ces ua hauj lwm hauv thiab ces zoo li nws cia li rua muag los yog qi muag los yog cia li mus tham lawv poj niam, tham lawv poj niam ces ua ua ces ntev ntev ces ob tug cia li sib deev npaum los tej ces ib yam no uas tus txiv, tus poj niam tus txiv thev tsis tau lawm ces thiaj li muab nrauj, ces muab nrauj tas ces nkawd thiaj sib yuav no ne. Tej no kuv nrog cov thawj coj Hmoob Tsab tham los lawv yeej testify mus ne hub ntawd no es kuv ho tias yog tej no muaj tseeb zoo li no no cas yus ib tug professor, doctor, yus mus kawm txawj kawm ntse los tsis yog tias los txhawb Hmoob tiam sis los rhuav Hmoob txoj cai. Hmoob txoj cai thov maj dam yog luag ib tug poj niam muaj txiv lawm koj tsis thab na. Es koj cia li ho mus rua muag nti, twb tsis qi muag li, rua muag nti mus tham luag tej poj niam cia li ho mus ua li tus thawj coj Hmoob Tsab no hais rau kuv mas muab hais los mus ces txhav yuav, txhav luam, txhav luam yuav no mas. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis nyob tej no tiam sis mas cov thawj coj yeej hais li ntawd no. Nej sawv daws ho xav tias ib cov doctor no lawv kawm tau los no, ho lawv ho tseem ho los siv xaib xiv npam li no thiab, ho tseem los rhuav Hmoob tej cai thiab no ne ho puas siv tau thiab no?